Lihatlah aksi burung cantik ini. Selain indah, burung ini sangat pintar. Dia juga suka membantu pemiliknya. Saat pemilik burung itu ingin memasak sayuran, dengan terampil, dia membantu membersihkannya. Paruhnya yang kuat dia gunakan untuk meringankan pekerjaan majikannya. Layaknya pisau, akar sayuran yang masih menempel di batang kangkung, dia potong. Satu persatu sayuran itu dia bersihkan. Pemiliknya sangat senang dengan bantuan sang burung. Bahan makanan yang dibeli dari pasar bisa dibersihkan dengan cepat. Pemilik burung itu semakin mencintai dan bersyukur punya burung yang pintar. Kalau kamu suka dengan aksi burung ini, jangan lupa tekan like dan subscribe ya.